Huay Bukastini 24 Ramchandra Garbe Khobjak Phalguna Bairni Takhuk Omorjit Debormani Bihik Busa Khoroksani Buma Bukhuk Susmila Deborma Lai Thanai February 29 Tarik Salmarewo Sabo Bai Kharkha Biango Ba Thangkha Wana Jak Tabuk Busai Lukorokno Kebo Nugui Tongkhe Saharna Bagai Poikha Contract number 9862513905 Khonai Naidi Tamosakha Bini Khuktui Sengna tinta ni bagai nuhun mani. Ang tini media no ring makarong ke ani ke ko ani bihi 29 tariko sadiwo thangmani mane angkai samung ko thangjak ang atago nongkho thaka angkai ang samung paya ko sariko 5 digiro ko tungko bono kol khaka ni tam mai khro ko nane hi sangmani angkai ang ba sadi se phai pai thablei sau angkai nengki phai riba angkai angki phaya dolok an tini narak rikha thuithani hne angkai khana phaiwani sau angkai engko tai phungo kol khaka angkai ekbar ringai tai singlia suji ob thaka bo sadiwo thangai abo umani apru enu bo to sawo behla hoi sawta Sabo bai thang. dolok tongoi sawo bumule kun saya Bung saya. he dol tongoi sawo dolok bai sata Aban pada. angkai apun pore khai tai ni no kha ebeno ang kam samong khaji tino eber kol khai tung bono angkai ebeno suji omang sai tung su angkai ang apru kai tai ni ko bo khai ka e tini su jote ang kol khai tung bono ang mia bu thuya chaya khai ako 1 tarik hoite chimi ang thuya chaya ebe bono kol khai mong tung kol bu pur hamno hne ang bota kok sanani bor thaka bor saga ang bon tam to tam saka wane diba ngam to yang khai mong tukta ngai Ni hing ni mung khai. Sosmila Deborma Ngani ni mung. Omorjit Deborma Boki chala ba kharka naki kemau nang tam kha khai. angkai atik hakana rohni le wale wan sukota Boron cha rok sai daman. abo cha rokha sumeta bishe besok ramai kaijang mani umurang kaijang mani iko 2015 kaijang hungkai iko 9 bosorok bo pias be khobja Sinmok khai iko Kolanpur Namo paran mung khai. Phalguna Bari Che rok da tong. Cherai Tungu Che ni mung khai. Srikesh Deborma Bokla jo pori tong. Thiriwo kokoro to kobangman samanogo ngkai ang sengkai ba mare songbai kok sawo toy songbai kok sawo ni sai tungu ngkai ngkai angbo asiglo ko khajak samu thangu ngkai kam rok le khai tong angka te samu klen jawo terong pasti ni lukorno ko masawa sung nayuta jate an bihingno jekhini nuka hangkai bisa noko tuni phanyang phun rambui mane iya khaiba anakhono subas mane ko thun number ok ang contact ri nai an ko contact number 9862513905 arok jekhini nuka hangka no aro an no number call khaitun yesa ko bana an bihingno nangu Bor thang nang sai daman. Bo ja thang. Khana Bo sa ra bai thang na sai daman nang. Nin ma no nang khara khadang. nin ma nok ro ko ka sa bi ga sawo chala bai ja sa delhi da sa Delhi Ngani ni mung ta ma. Tikas nin ma na nang na Nanggo nin ma tak su jarati no kari nang tam ka sa nai khara khatang nang nin ma no besok din dong na nin ma no kare Ikaw din